Nah, ibu-ibu, pada bagian ini kita akan belajar tentang memastikan ibu dan bayi mendapat layanan jaminan kesehatan nasional. Nah, apakah ibu-ibu di sini ada yang pernah melahirkan? Pernah. Pernah. Ya, ibu dulu melahirkan di mana? Di bidan. Di Bidan. Biayanya berapa? Kurang lebih 2 juta. 2 juta rupiah. Kalau ibu? Saya di rumah sakit Di rumah sakit Gratis. biayanya gratis. Kenapa bisa gratis? karena punya kartu Kartu apa? kartu KIS-nya. Kartu KIS, ya aja. Jadi ibu-ibu sebagai penerima bantuan PKH, ibu-ibu itu berhak mendapat jaminan kesehatan nasional dengan pemberian kartu Indonesia Sehat atau KIS ya, seperti yang ibu punya. Iya. Nah, di sini ibu tadi bayarnya 2 juta ya. Ya, Apakah tidak punya kartu KIS? tidak punya. Tidak punya. Ya nanti ibu buat ya kartu KIS-nya ya. Nah, di sini kita akan mencoba melihat ya mekanisme pembuatan kartu KIS. Apa saja syaratnya dan bagaimana caranya. Nah, ibu-ibu perhatikan dengan seksama filmnya ya. Nanti setelah diputar, saya akan coba bertanya tentang hal-hal yang ibu pahami dalam film tersebut. Seluruh rakyat Indonesia wajib ikut program JKN sebagai wujud kepedulian sosial dalam bentuk gotong royong untuk membiayai pemeliharaan kesehatan. Pendaftaran dimulai pada 1 Januari 2014. 5 kelompok berikut ini otomatis menjadi peserta JKN. 1. Anggota TNI dan PNS di lingkungan Kementerian Pertahanan beserta anggota keluarganya. 2. Anggota Polri dan PNS di lingkungan Polri beserta anggota keluarganya. 3. Peserta ASKES yakni semua pegawai negeri sipil di Indonesia beserta anggota keluarganya. 4. Peserta JPK Jamsostek beserta anggota keluarganya. 5. Para penerima bantuan iuran atau PBI. Peserta di dua kelompok tadi yaitu pegawai swasta lainnya, pekerja bukan penerima upah dan bukan bekerja, dapat mendaftarkan diri di kantor BPJS Kesehatan terdekat baik secara perorangan maupun kelompok. Caranya, isi formulir registrasi, BPJS Kesehatan akan memberi Anda nomor virtual account. Lalu lakukanlah pembayaran ke salah satu bank yaitu BNI 46 atau BRI atau Bank Mandiri dengan mempergunakan virtual account tersebut. Setelah membayar, serahkan bukti bayar ke kantor BPJS Kesehatan tempat mendaftar untuk mendapat kartu peserta JKN. Masyarakat miskin dan tidak mampu yang sudah terdaftar sebagai peserta penerima bantuan iuran atau PBI, iurannya dibayarkan oleh pemerintah. Saat mendaftar ada 3 kategori iuran JKN yang bisa dipilih. Pertama, iuran Rp59.500 per orang per bulan untuk mendapat pelayanan di ruang perawatan rumah sakit kelas 1. Kedua, iuran Rp42.500 per orang per bulan untuk mendapat pelayanan di ruang perawatan rumah sakit kelas 2. Ketiga, iuran Rp25.500 per orang per bulan untuk mendapat pelayanan di ruang perawatan rumah sakit kelas 3. Untuk syarat pendaftaran, 1. Isi formulir pendaftaran yang tersedia di kantor BPJS Kesehatan. 2. Sertakan fotokopi bukti identitas bisa KTP, SIM atau paspor dan kartu keluarga. Ketiga, pas foto berwarna ukuran 3x4 sebanyak 2 lembar. Untuk sementara, kartu peserta ASKES, Jamkesmas, dan JPK Jamsostek yang lama semua masih berlaku. Nah, mudah kan cara mendaftarnya? Apabila Anda merasa belum jelas soal jaminan kesehatan nasional, manfaatnya, cara mendaftarnya, carilah informasi lebih lanjut di situs www.jkn.kemkes.go.id atau telepon layanan Halo Kemkes di 500 567 atau Halo Askes di 500 400 atau datangi kantor BPJS Kesehatan terdekat. Segeralah daftarkan diri dan keluarga Anda menjadi peserta JKN. Jangan tunda lagi, sebab sakit bisa datang kapan saja. Ibu-ibu, setelah tadi melihat filmnya, apa yang bisa ibu tangkap dari film tersebut? Kita selaku peserta PKH bisa dapat kartu JKN KIS, Pak. Bagus sekali ya jawabannya. Jadi betul ya, kita selaku peserta PKH bisa dapat kartu JKN KIS. Jadi kita tidak perlu bayar, ditanggung pemerintah. Oke, kita kasih tepuk keren dulu ya buat jawaban Ibu Iman. Tepuk keren, prok 1 jempol, prok 2 jempol, prok keren.
Nah, ibu-ibu, untuk lebih jelasnya tentang pendaftaran BPJS KIS atau JKN KIS, mari kita lihat Flipchart 1.8. Kamera. Ibu-ibu, dalam Flipchart 1.8 ini kita bisa melihat tata cara pembuatan kartu BPJS PBI. Dokumen yang harus disiapkan untuk pembuatan kartu BPJS PBI itu yaitu yang pertama adalah KK dan KTP seluruh anggota keluarga, ya ini fotokopinya saja. Terus yang kedua yaitu syarat keterangan tidak mampu dari RT dan kelurahan atau biasa kita menyebutnya SKTM. Yang ketiga, minta surat pengantar pembuatan kartu BPJS PBI ke puskesmas. Dan yang keempat ini biasanya kita butuh rekening ya, tapi di sini kita tidak butuh rekening, soalnya kita gratis ya bayarnya. Kalau yang bayar itu biasanya dipinta kartu rekening. Nah, setelah syaratnya lengkap, nanti ibu-ibu pergi ke kantor BPJS kesehatannya atau ke kantor dinas sosial kabupaten. Nah, setelah itu kita nanti menunggu kartu, menunggu panggilan dari dinas sosial atau dari kantor BPJS untuk dicetakkan kartu BPJS-nya. Memiliki JKN KIS ya, apabila memiliki bayi ini otomatis akan menjadi peserta penerima bantuan iuran atau PBI, jaminan kesehatan, dan berhak menerima pelayanan kesehatan. Namun perlu melakukan pendaftaran, yaitu suami atau bapak dari anak tersebut dengan membawa kartu keluarga ya, datang ke kantor BPJS kesehatan dengan membawa dokumen asli, surat keterangan tanda lahir atau SKTL dari tempat melahirkan ya, kemudian menunjukkan asli kartu peserta BPJS kesehatan dari ibu kandung yang melahirkan, kemudian si daftar isian peserta yang telah ditandatangani oleh salah satu orang tua dari bayi yang baru lahir. Selanjutnya, pengisi bayi PBI menggunakan nomor kartu keluarga atau KK dari orang tua bayi yang baru lahir atau nomor kartu keluarga dari ibu kandung bayi baru lahir yang tercatat pada kartu keluarga orang tua lain. Keluarga PKH yang memiliki KIS wajib melaporkan perubahan nama bayi dan perubahan nomor kartu keluarga dengan NIK bayi yang baru lahir selambat-lambatnya 3 bulan sejak mendapatkan KIS. Ibu-ibu yang belum memiliki kartu anggota JKN KIS ya, ibu-ibu bisa mendaftarkan dengan membawa persyaratan ya. Persyaratannya yaitu fotokopi kartu keluarga dan KTP seluruh anggota keluarga. Yang kedua yaitu surat keterangan tidak mampu dari RT dan desa atau kelurahan atau biasa kita sebut SKTM ya. Yang ketiga, surat pengantar pembuatan KIS dari puskesmas. Nah, jika persyaratan pembuatan kartu JKN BPJS atau PBI sudah lengkap, nah, selanjutnya adalah bawa persyaratan itu ke kantor BPJS terdekat atau ke kantor dinas sosial ya. Terus menyerahkan dokumen tersebut kepada petugas untuk mendapatkan jadwal pembuatan atau pencetakan kartu. Jadi nanti begitu kita datang ke kantor BPJS atau ke kantor Dinsos tidak langsung dibuatkan, tapi kita hanya mendapat nomor antrian untuk datang kembali ya. Jadi kapan datangnya itu ada di nomor antriannya. Nah, setelah ada panggilan nanti kita datang lagi ke kantor BPJS, nanti kartunya tinggal ngambil, jadi sudah dicetakkan. Nah, jadi ibu-ibu datang ke kantor BPJS atau ke Dinsosnya itu 2 kali dalam pembuatan BPJS. Udah cukup jelas? Jelas. Atau masih ada yang mau ditanyakan? Kalau misalkan untuk buat BPJS bisa diwakili tidak? Nah, untuk pembuatan kartu BPJS itu harus orang yang bersangkutan atau anggota keluarga
dari orang yang mau membuat BPJS. Yes. Jadi pembuatan BPJS itu tidak bisa diwakilkan ke sembarang orang. Ada lagi yang mau ditanyakan? Cukup. Cukup. Kalau cukup, kita sampai pada bagian terakhir ya, yaitu bagian penutup.